Jehovah sianho, imana mengulaon uhum sambing, dohot holong ni roha di habasaon, jalamar pangalaho haserepon, maradopon debatam, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na suatu dosan, hodo sileon apul-apul tu akan marsak roha, hodo sileon gogo tu akan gale, asima roham, tatap ma akan marsak roha, dot akan hona pangunjunan, sai tatap ma hoi-hoi nasida, jala palua nasida sian hagogo tani, asa patar di ida nasida, hodo pangurupi, haporusan, dohot pangaramoti di hagogotan, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita sian buku endel nomor 567 ayat 1 dot ayat 2. Tangihon hamuma pati ni debata, nani enet sian pesalmen bindu 40 sada, mamungka sian ayat 2, satu rodi ayat 4. Martua mahalak namaratap uhum, tunasoro ni arion, sai paluahon ni Jehovah do ibana di ari hinamago. Ramotan jala panguluon ni Jehovah do ibana, martua do ibana bahenonna di tanoon. Jaladang tagamon lehononmu ibana ripe rupaon ni musuna. Sandeon ni Jehovah ma ibana di podoman parsahiton, di pahosing hodo lagena sudena di parsahiton nai, ima yanggo sahatna. Atong rap mangidogogo mahita tutu hata, lau mangulaon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaon na hombar tu patik ni. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 688 ayat 1 dot ayat 2.
Tato potima dosata tu adopani debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na satu dosan, si topa nasa na adong. Paruhum na tigor, namanghumi jolma manusia, narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan hula hami hitesian pangalosion nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni roha nami narwai. Nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangoloin nami dihisap-hisap ni roha nami. Natamasi tutu dohona huhum hami alani dosa nami i. Alain natar sol-sol bagi dohami nuaing alani i. Asima roham dihami ale debata nami pardenggan basa jala parasi roha diho. Alani anakmu haolongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna jala suruh maton di parbadia tu roha nami be asa tarbayan hami mangoloiho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami Tuhan nguluan na sora sudah. Na pinar bagam di aka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege hata baga-baga taringot tu hasesean dosa ni dosata. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba, lambat tarimas jala para siroha goda. Dang dibayen tu hita, hombar tu aka dosata. Jala dang dibaloson tu hita, hombar tu aka hajatota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna. Asini rohani Jahoba di aka nama habiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji matuata marinde mahita sian buku ende nomor 110 ayat 1 ayat 2. Tabege mahatani edebata turpuk epistel di mingguon.
Imana di enetian buku Lukas bindu 14 mamukasian ayat 10:21 ayat 14. Tajahaon ma marsikap soring. Didok ma huhut tu nama mio ibana. Jupa dibaen ho pesta manang haruan. Unang mapio tu si aka ale-alem. Manang haha anggim. Manang hula-hulam. Manang hombar bagas mupe. Akan agabe. Asa unang nasida muse mamioho. Gabe dibalosi tuho. Jadi martua mahodisi, aidang tarbalos nasidai tuho, alai marbalos doi tuho sogot di haheon ni aka partigor, ima sahatna, martua doaka natumangion hatani debata, jala nau peopsa, amen. Marende mahitasian buku ende nomor 474 ayat sada, rodi ayat 2. Taha tidak kon maha porseo tai, songona hina tidak kon nidongat ta sah porseon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na satu dosa, natu mo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabegabian si Anton di Parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata natumao na bernit di panghuman ni Silatus nama tetar pajal doi bana di hau pinar silang na tuat tuban oturudung di tanau na mulak mangulu di ari patoluhon nama naik tu surgo la hundul tu siamun debata Jahoba amanai pargogo na satu dosani di simai bana pai mamulak sogot tu tanaon manghumi halak na mangulu dot namate. Au porsea di tondi Parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, doho di asesan ni dosa, doho di hatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, doho di anguluan na sora sudah. Amin. Tabege matik ting namasa di huriata di minggu sadarion. Salam. Tabegema warta di minggu sadarion.
Koinonia 2.2 Sermon Week atau gabungan pada hari Rabu tanggal 30 September 2020 dilaksanakan Sermon Week atau gabungan dimulai pukul 19 WIB secara live streaming atau siaran langsung melalui YouTube channel. Kiranya seluruh jemaat dapat mengikutinya. 3. Marturia 3.2 Persembahan Pembangunan. Pada hari ini Minggu 27 September 2020, dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan melalui amplop. Amplop disediakan oleh panitia di depan gereja dan dimohon amplop untuk tidak dilipat dan dibawa pulang. Persembahan tersebut dapat dikumpulkan di tempat duduk. 5. Pemberitahuan 5.1 Pelajar CD. Tanggal 3 Oktober 2020 akan diadakan retreat pelajar CD di Gereja HKBP Jalan Lura dimulai pukul 10 sampai dengan selesai. Jadwal pelaksanaan naik CD tahun 2020 adalah sebagai berikut. A. Ujian tulisan. Pada hari Minggu 4 Oktober 2020 akan dilaksanakan ujian tulisan pelajar CD masuk pukul 15 WIB. B. Ujian lisan dan ibadah pelepasan. Pada hari Jumat 9 Oktober 2020 akan dilaksanakan ujian lisan pelajar CD masuk pukul 15 WIB sekaligus acara ibadah pelepasan dimulai pukul 17 WIB bertempat di gedung gereja. Dimohon kepada seluruh orang tua pelajar CD untuk hadir dalam ujian lisan dan kebaktian pelepasan tersebut. C. Naik CD akan dilaksanakan pada hari Minggu 11 Oktober 2020 dalam ibadah siang pukul 10.30 WIB. Dihimbau untuk jemaat yang jadwalnya beribadah pukul 10.30 WIB agar dapat mengikuti pada kebaktian pagi dan sore. 5.2 Baptisan Kudus atau Padidian Nabadia. Gereja kita membuat kebijakan mengenai baptisan kudus tanpa melanggar protokol kesehatan, yaitu pada minggu pertama dan ketiga bulan Oktober 2020 dalam ibadah siang pukul 10.30 WIB. Karena itu dihimbau kepada jemaat yang akan menerima baptisan kudus supaya mendaftar kepada Sintua Week masing-masing dengan membawa fotokopi akte kelahiran untuk dijadwalkan oleh gereja. 5.3 Calon Sintua. Mulai hari ini Minggu 27 September 2020 bahwa nama tersebut di bawah ini Bapak Gindo Panjaitan SE MPD, Ibu Esra Borunenggolan, tanggal lahir 9 September 1971, masuk WEK 9. Menjadi calon Sintua, marilah kita dukung dalam doa agar dikuatkan dalam menjalankan learning Sintua. 5.4 Jadwal ibadah. Tanggal 4 Oktober 2020 pukul 7.30 WIK 1, 3 dan 8. Pukul 10.30 WIK 6, 7 dan 9. Pukul 16.30 WIK 2, 4, 5. Dihimbau atau dimohon kepada jemaat untuk selalu tetap mempergunakan masker dan selalu mengikuti protokol kesehatan. Demikianlah warta di minggu ini. Mulyate. Tapuji matuhata marende mahita sian buku ende nomor 510 aya saha aya sada dohot udutna huhut papungupelean naparjolo.
Damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ibana mga ramoti, ate-ate doho pikiramu, di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhata. Amin. Salam. Oras madihita kamanginang na diaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Boy hita muse marlasiroha di parjupangata di parmingguata pala di bagasan tikyon. Tabuka mahata ni di bata na gabi jamita di mingguta ima nienet masian 2 Samuel bidu sia mabuka may sian ayat sada sahat may tu ayat 8. Amanginang maulungan tajahama marsika soring mahita. Dunginin na si David manakasi. Adong dope ulaning jolma tading-tadingan ni Raja Saul, asa hubayan siniroha ti ibana ala ni si Jonathan. Dungi didok rajaima atau he adong dope jolma tading-tading ni si Saul asa hubain tu ibana siniroha sian debata jadi nina sisiba mamadok rajai adong dope sada anak ni si Jonathan pang-pangpat na duasa. Dungi disuruh Raja David suruhan na mangalap ibana sian bagas ni si Makir anak ni si Amiel di Lodebar. Dungi didok si David musentu ibana una ko mabiar aikon baheno kutuho siniroha ala ni si Jonathan amangmo ikon paula hono kutuho sude golat ni si Saul opumi jala ikko totongho sapanganan doho tao. Imasahat na molo di bahasa Indonesia didok masongonon. Berkatalah Daud, masih adakah orang yang tinggal dari keluarga Saul, maka aku akan menunjukkan kasihku kepadanya oleh karena Yonatan. Adapun keluarga Saul mempunyai seorang hamba yang bernama Ziba. Ia dipanggil menghadap Daud. Lalu raja bertanya kepadanya, engkaukah Ziba? Jawabnya, hamba tuanku. Kemudian berkatalah raja, tidak adakah lagi orang yang tinggal dari keluarga Saul? Aku hendak menunjukkan kepadanya kasih yang dari Allah. Lalu berkatalah Ziba kepada raja, masih ada seorang anak laki-laki Yonatan yang cacat kakinya. Tanya raja kepadanya, di manakah ia? Jawab Ziba kepada raja, dia ada di rumah Makhir bin Amiel di Lodebar. Sesudah itu Raja Daud menyuruh mengambil dia dari rumah Makhir bin Amiel dari Lodebar. Dan Mefiboset bin Yonatan bin Saul masuk menghadap Daud. Ia sujud dan menyembah. Kata Daud, Mefiboset. Jawabnya, inilah hambamu, hamba tuanku. Kemudian berkatalah Daud kepadanya, janganlah takut, sebab aku pasti akan menunjukkan kasihku kepadamu oleh karena Yonatan, ayahmu. Aku akan mengembalikan kepadamu segala ladang Saul, nenekmu, dan engkau akan tetap makan
sehidangan dengan aku. Lalu sujudlah Mefiboset dan berkata, apakah hambamu ini sehingga engkau menghiraukan anjing mati seperti aku? Demikian firman Tuhan. Amang inang, adong edeni halak batak, jala adong upamana, nasaha tu sadarion, boy ingoton. Molo didok lirik nasonon. Molo sinuan hasang dona natubu. Molo sinuan gadong dona natubu. Adong musela patanna. Molo sinuan na denggan, say na dengga do naro. Molo sinuan najat, say najat do naro. Dang adong hea jalma molo naing manuan cabe botik parbueda dakyai. Manang dakya halak neng mananom gadong gabe eme natubu dakyai. Ido jamita di bakasa saderion. Na paingotok kita asa mangulahon jala si ulahon nadeng kan mahita ka manginang di tonga-tonga di ngulu. Berbuat baik kepada orang. Karena berbuat baik itu adalah sebuah kewajiban yang harus kita lakukan sebagai bentuk daripada pertumbuhan iman kita. Dan berbuat baik itu adalah bagaimana cara Tuhan memakai kita. Laho mangulahon akan nadinggan maralupon aka dongata. Jadi unang gabe marnaluja hita pature-turehon aka nadinggan di bagasan ngulu. Molo diulahok kamu nadinggan, diulahok kamu natama, pasu-pasu dunaro. Dakya halak molo dibahin akka nadinggan, manang dibahin akka natama maradopun akka donganna gabe najat naro ra idorhaku adong donyani alai ugodangat doi di film-film sinetron maraya teh akan nasisongoni ai sipata molo manoton film sinetronon olo do gabe panoton na emosi HP pemain na markerekel do mangidoga kan hido pemain na mekelekel do nang AHP di bain dang itu molo di pasta pe di bagasan film sinetroni holan saya no sorry dah hona nakaring oh dah maaf dah inna HP penonton na gabi emosi bolo di sipata heabi nereng na tua manoto sinetron do pak na main kan itu ay ordo tong nasiada na kena mabaynon inda kan horo pak na main ujung na hona tujang matipi ropok mak putar mak berbeda madohot amatana. Firman Tuhan hari ini berbicara tentang bagaimana kebaikan dibalas dengan kebaikan. Berbicara tentang seorang Daud. Daud yang notabene dalam firman Tuhan saat ini dia menjadi seorang raja. Edak na mek nani raja nani luhon si Davida, satu salah kita. Dia memimpin sebuah kerajaan yang besar yang disebut dengan kerajaan Israel Raya. Yang kekuasaannya hampir 3/4 daripada isi dunia ini dulu. Daud seorang yang dipilih Allah menggantikan Saul, raja kedua. Setelah Israel memilih birokrasi mereka bukan lagi teokrasi melainkan sistem kerajaan. Ya. Jadi kalau disukun halak silebak kamu isi do raja Israel na parjolo pastina si Saul. Na badua hon si Daud, patuluhu baru si Salomo. Tolu raja do na terbarita. Nang pe adong raja udut nai. Alai ditiki jamas Salomo dung raja Salomo putar bola dua mak. Israel Utara dan Israel Selatan, Rehabiam dan Yerobiam kan itu.
Dung jongjong si Daud gabe raja, diingo imana maheado imana merpadan. Tuise tu anak ni si Saul, raja na digatihon imana, raja na makasogohon imana, ditiki hapos onda. Yaitu Yonatan. Yonatan itu anak Saul ya, amang inang. Saul itu paling benci kepada Daud. Kenapa? Karena ketika Saul tahu bahwa Samuel akan melantik Daud menjadi raja, menggantikan dia, karena Saul tidak lagi dikehendaki Allah menjadi raja Israel. Kenapa? Karena Saul sudah melanggar perintah Allah. Songon jabita na minggu na lewat. Allah akan meninggalkan setiap orang yang sudah sombong ketika dia sudah duduk di dalam jabatannya. Ingat tamui. Ya. Tapi ketika orang yang masih sedang rendah hati, walaupun dia memiliki jabatan setinggi apapun, kekayaan setinggi apapun, maka dia akan diberkati. Kan itu. Tapi Saul beda. Ngati nadikon di debata imana. Roh Allah sudah tidak ada lagi padanya. Itu sebabnya Allah pun mengganti dia dengan seorang anak peternak domba. Nah itu. Si Daud disedui anak ni raja daong. Ay parmahan dui. Mek do jol mane kiling. Poso do ibarat. Dan ada keahlian di si Daud marporang, tidak ada. Tidak ada keahlian Daud berperang. Alai ingok mah, musuh bebuyutan yang paling ditakuti orang Israel pada saat itu adalah orang Filistin dengan tamengnya, ya, Goliat. Holan marhite sada batu na mek do boy tubang si Goliat binahen ni si Daud. Alaniaha. Ala didok si Daud. Nangpe podang di tiopo alay na hutiop hatani de bata. Dan dia menang. Mulai dari situlah orang Filistin takut kepada Daud. Karena pada masa mudanya dia berhasil menumbangkan Goliat. Kan begitu. Nah, itu. Ala disogo rohani si Saul ditiki, berusaha do si Saul neng membunuh si Daud. Berlaskar-laskar pasukan yang dipimpin oleh seorang Daud dipimpin oleh Saul mengejar Daud kemanapun dia pergi. Daud yang masa mudanya menjadi pelarian karena dia hendak dibunuh oleh Saul. Alai iboto hamudo. Dia hawalongi debatado hosana. Jala dilihat debatado sada donganna asa malua ibana sian hamatian ni sian si Saul. Dan itu adalah Yonatan yang menjadi salah seorang penyelamat di dalam hidupnya. Siapakah Yonatan? Yonatan itu adalah anak daripada Saul, anak ni si Saul dui. Banyak koma HP bapakna neng berusaha neng membunuh si Daud, alai anak konna neng peluahon. Ala dia. Ala diboto si Jonathan dang tama bahenon di bapakku songoni. Kenapa? Karena Daud adalah orang yang diurapi oleh Allah. Yonatan adalah orang yang takut akan Tuhan. Dia lebih menakutkan, dia lebih mementingkan kepentingan Allah, mementingkan kebenaran daripada membela ayahnya yang notabene itu sudah salah. Aku do bejol mana songoni? Mudah-mudahan kurang. Unang atong di boto among na do salah yang nakon nay aletong dibela among na. Nah itu buta akan kebenaran. Walaupun ada hubungan kekeluargaan, tetapi Yonatan memutuskan dia tidak berpihak kepada ayahnya karena dia tahu ayahnya melakukan yang jahat. Dibantu. Yonatan membantu Daud dalam pelarian. Itu.
Ido makana Roma si Daud gabe di ida mahaburjuon ni si Jonathan ni. Gabe marpadan mana si dari na dua. Boita ida di sada Samuel bidu 20 ayat 5 satu ayat 17. Daud dan Yonatan berjanji marpadan na sida. Mana si Jonathan, Daud, molo tumpe jongjok ko di bagasan harajau musogon unang usapon guarhu sian peparambo. Jangan engkau menghilangkan nama Yonatan dari keturunanmu. Hendaklah engkau mengingat kebaikan yang dilakukan oleh aku. Demikian juga engkau telah mengingat kebaikan yang telah dilakukan Allah kepadamu. Idobana marditiki marpadan nasida, diingot si Daud do songo dia padanna, songo dia janjina, songo dia haburjuan nabi nahin ni si Jonathan. Nangpe gabe raja ibana. Saul mati, dibunuh. Ditiki marporang mangalo Filistin. Yonatan pun mati dibunuh ketika berperang melawan Filistin. Dipabaki debatasi si Daud. Gabe raja masih Daud. Jong ma imana gabe raja. Aledang lupa ibana di panan nahya di panina sida. Ima marhite si Jonathan ale nai. Si Jonathan dongan nai. Gabe diingot ma. Idobana diturpukom ma. Disukum ma naposona namarguar si Seba. Siba. Huwingot donian padaku. Tu si Saul terlumobi ma tu anakna si Jonathan ale-aleku. Asa hubaloson haburjuon ni ale-aleki. Adong dotahe dibotoho poparan ni si Saul na mangulu. Didok si Daud kan? Roma si Siba dia lu sima ale tuan adong do na mangulu. Aidang diboto si Daud adong do pina mangulu peparan ni si Saul. Diripui mana nung mate. Ale nang pesongori di patak kasimana di sukuni mana do si hati tu na posoni si Siba adong do pina mangulu. Las rohana mabigi baritai adong do na mangulu. Isemai anak ni si Jonathan ali-aliami namarguar si Mepiboset. Di dia imana di bagas ni si Makir anak ni si Amiel di Lodebar atau alap mak ina si Daud di alap donian. Dungi Roma si Mepiboset dicupangi mak Raja Daud. Huhud marsinggang imana diadopan ni Raja David. Alain diriki marsinggang imana di parwahot si David do dalanna marhite-hite patna na pangpang. Buasa pangpang pak de si Mepiboset ala ditiki di si atete honna ditiki di hadak darakonna madabu imana sian habingan ni na mangasuh imana di umur 5 tahun. Di umur 5 tahun madabu si Mepiboset sian abingan ni pengasuhna. Alaniaha ala terbarita mate si Daul opungna mate si Jonathan amongna marhite na marporang. Ala marikati do pengasuh nei huhud mangabing si Mepiboset di umur 50 tahun dang diboto imana madabu ma si Mepiboseton ditiki marumur 5 tahun lasianido pang patni si Mepiboset. Ido makana sahat tu sadarion didok di bagasan turpukon napang do patni si Mepiboset sahat tu hagudanganna. Ditiki ro imana mangadop si Daud disod duaw na posom ali tuan. Mabiar do si Mepiboset lau mangadop si Daud ala diripu ibana bunuon na nama au. Ala peparan ni Raja si Saul au nahya naing mabunuh Raja Daud. Alai marhite-hite posiroha doho halabokon roba si David didok masini si Mepiboset. Mepiboset unak ko mabiar aikon bahenok kuno tuho asini roha ala ni si Jonathan amangmu.
Paula honok kumatuho. Sude golat ni si Saul opung mo. Jala ikut totong sapanganan ho doho tau. Aku akan mengembalikan semua tanah ladang milik nenek moyangmu Saul. Dan engkau akan satu meja dengan aku, satu tarap dengan aku, mangan. Artinya amang inang molonga sapanganan sa meja raja berarti manang isi na sapanganan doho rajai salepel ma. Ima, najul. Bayakom, ala ni burju ni roha, ala ni padan naningot ni si David. Nang pedino si Mefiboset ale tuan ise mau. Tung ise mapola au na posom. Upain pola dapat kono mubiang namati songon awon. Artinya nunga dihilala si Mefiboset tang marar gabe nguluna ditiki pang-pang pakna, ditiki mate opungna, ditiki mate amungna si Jonathan. Alam memang beruntung do ibanan yan. Tubuh ibanan di sada keluarga harajaun. Beruntung do ibana gabe pahopum ni seorang raja, cucu seorang raja, anak seorang pangeran. Dia beruntung sebenarnya. Tapi ketika ayahnya, ketika opungnya, neneknya meninggal karena perperangan, hartanya pun diambil. Pengasuhnya pun tidak sengaja menjatuhkan dia. Kakinya tidak lagi berjalan dengan normal, pincang dua-dua. Dia menjadi seorang pelarian. Masa kecilnya pun suram. Dia diasuh orang. Dia pun tidak menikmati bagaimana kehidupan seorang anak yang kecil. Seorang anak yang berbahagia pada masa kecilnya. Tidak mengutuhkan bagaimana ketika dia hidup. Tidak menikmati bagaimana asuhan daripada orang tuanya. Tidak berbahagia ketika kedua orang tuanya mengasuh dia. Ido makana di do imana sahira biang namati doau. Naso mararga. Patut do di do ibana di jolo ni si David mau na posom ale tuan. Pola do pakomu biang namati. Songonau. Ya. Ale nang pesongoni hamu kamanginang di sodo tarida. Haburjuon ni si David. Dingot imana do songo dia pengorbanan ni bapak na julo. Among ni si Mefiboset semarguar si Jonathan. Haburjuoni ikon hubalos sama marhidi haburjuon. Amang inang na di haolongan di bagasan Tuhan ta Jesus Kristus. Ahamana ni do ni turpuk ta di bagas tikyon na parjolo. Sotong namar naloja hamu amang inang laho mampahen akan adenggan akan nauli di bagasan ngolumu. Maradopun akan isepe dongamu. Maradopun manang musumpe. Maradopun keluargampe. Maradopun dongamu pe. Maradopun tetanggam ikom barhua burjok kita tu akadongan jolma. Idor hakun yang pasti do adong ale-ale muna di bagasan ngolumu. Adong pasti. Ya tikis DP, mana ditikis SMP, mana ditikis SMA, mana ditikis kuliah, pasti adong do dongam muna nabur jutuhamu. Ingat tamu dah, kawan disebut dengan kawan bukan ketika kita bersuka cita. Alai ditiki mengadupi si taono do ise do na paling memperhatikan kita. Itu kawan. Amin. Itu kawan. Dang ditiki na adong dihita gabego dong atta daong. Ala ditiki na madabu do hita disido to rida-rida isi do dong amu isi do na gabi alom. Ya. Si Jonathan kasongonido. Nang pe bapak na Raja Saul nang mabunuh si David. Ale dangolo imana menjebak si David. Dangolo imana mengurupi bapak na si Saul lahu manakup si David. Dangolo imana alai diurupi mana do si David. Ditangyakan imana do si David. Dipatogu-togu imana do rohana si David. Diurupi imana do si David. Gabelah sadar do si David dihaburjuon ni si Jonathan. Ido makana marbadan nasida. Kebaikan dibalas dengan kebaikan.
Dan jika pun ada orang yang berbuat baik kepadamu Bapak Ibu, ingatlah siapa itu, dan sampai kapanpun engkau harus membalaskan kebaikannya. Walaupun tidak engkau bisa balaskan kepada orang yang berbuat baik itu, tetapi engkau juga harus membalaskan kebaikan kepada keturunannya. Yang itu. Au hea do hilala songoni. Marujungu lu mana tua-tua itiki semester opa tahun 2005. Dulu bulan nai marmotor mau sia sunggal membuat kangkung lau idahan di pinahan, memelihara pinahan do na tuoi. Jadi gok maguni di motoron ipudi ubain. Arong mara 2 guni si 100 kilo ocat. Dungi guli tageleng ma di tonga-tonga. HP arong marajia. Itakuk ma. Kebetulan daku ingot sipu tinggal. Mana sim STNK ini polision? Lupa tuh STNK. Diberengi mana? Atas nama UB Simarmata Ego Ribaba. Alamat Aspol Pacur Batu. Bingung gimana? Mana simmu inna? Aduh Pak, lupa ketinggalan tadi di rumah karena buru-buru Pak. Dompet saya pun ketinggalan inna. Niku. Coba lihat KTP inna. Hule emma. Kau mahasiswa? Mahasiswa Pak. Betul kau sudah punya SIM? Betul. Siapa musi OB ini? Bapakku, Torniku. Bapak musi OB? Betul. Bapak musi OB? Betul. Tangis sama polisi. Jadi kau anaknya? Iya Pak. Anak yang keberapa lah kau? Saya anak pertama Niku. Oh kau yang sekolah pendeta itu? Enggak. Iya Pak. Niku. Habis elak Jawa. Tangis di mana? Turunlah dulu kau, ayolah dulu ke warung ini. Ili emma tua aku minumlah dulu. Dari mana kau amang? Ngambil ini Pak kangkung untuk babi dipelihara di rumah Niku. Enggak kuliah rupanya kau lagi libur Niku. Jadi semester berapa kau? Semester 5. Tangis bagaimana? Baik-baik kau sekolah ya, ini mana? Habis Jawa mana? Silom. Kau harus jadi pendeta ini mana? Bapak dekat sama bapak saya. Alelem do bapakku ini mah. Alelem do bapakku. Bapakmu alelekku do. Nampi halak Jawa, uboto do sude. Satu nama te dingotoro, au do nama kuti batang ni bapakmu. Dung pehu parwa. Bah, hidu HP naruh aku. Dungi ilian di mana hebeng. Gak seberapa ya. Nanti kalau ada apa-apa ini nomor telepon Om. Telepon Om. Kalau ada biaya kuliahmu, telepon Om. Ningon. Beh, ya Om, ningon kan. Jadi kayak mana SIMku tadi? Ah udahlah, pergilah. Yang penting ada SIMmu. Hati-hati naik motor ini. Lawa. Alihu tangi siman mana itu ilu dah. Ku cerita Om batu baku. Ido, adong dua lali bapak bolak Jawa. Tiknau dogara ido nakaring. Iba malah diingon habur juon ni namar ali-ali. Apalagi bolo anak ni ale-ale tai, adong na pangpang, adong na marsaid, adong na cacat. Iba na pakala na badua hon dihamu kamainang iko bukada rohata laho mangaleon asini roha manang tuwi sepe tarlubo biakan na marur dengan ni roha tu hida. Unang pipi mata tamangida akan nasyang ni. Molotung adong pasu-pasu di hoa manginang urupi songo si David bereng si David dang tanggung-tanggung ibana mangalehon tu si Memfiboset anak ni ale-ale ni ahale ni mana sude nasa hauma niupungna hupaula matuho tangido ala
di boto si David dang bui si Mefiboset mangula hauba anana pangpang patna disuruh mana posona si Siba do sudi akka poparana rodi sudi akka naposo ni si Siba Siba ulahon hauma nahu pasahat tu si Mefiboseti ikko gabe lehonommu si Mefiboseti mangan ikko tenang imana ikon hudul imana dang bui imana mangula aleko kono la mangulai jala ikko lehonommu imana mangan ingok ma naung sapangana do imana dohot au dang tanggung-tanggung. Jadi artinya dang holan Mefiboset nyol ladangmu hule matuho ulah humamuse tahu. Tapi dia juga melihat bahwa setiap kekurangan Mefiboset karena dia tahu kakinya yang pincang, dia tidak tanggung-tanggung memberikan bantuannya sampai dengan akhir hidup Mefiboset pun tenang do imana. Dihilala imana do songo dia do haburjon ni bapakna maradopo si David. Jalan dunga dihilala imana namar ama be, namar bapak be marhite si David. Patuluhon amang inang marpadan doho debata songoni do padata tu debata jala debata pe songonima padata tu hita mula nga marpada kita doho Tuhani unang lausi unang gabe sisego mana sisega padan hita doho debata ingo ma nunga di palua di bata hita marhite-hite asini rohana at tersarupa maun songon asini rohana si David tu si Mefiboset. Begitu Tuhan kepada kita. Namang inang gebe pasu-pasu mahita. Amin. Manang hudia pe. Urupi songon adiron si Lukasi amadiro Jesus molo marpesta ho unak kola todong mi otang. Unak kolan ale-ale mi udang. Unang akadong atubum udang. Unak kolan hula-hula mi udang. Alay udang ma akka na mapitung. Udang ma akka na bagus. Udang na somarama somarina. Udang ma akka na pang songot dia habur jomu tibana alai holan ditangyakan jala holan di dok tuho mau liate pasu-pasu doi ya. Jangan harapkan imbalan balas jasa pada orang miskin, orang cacat, orang yang tidak memiliki bapak ibu, orang yang tunawisma, orang yang buta. Jangan ketika engkau memberikan 10.000 kelak engkau akan menerima 100.000, tidak. Ketika engkau memberikan yang terbaik bagi orang yang miskin, orang yang cacat, memberikan bantuan kepada orang, dia mengatakan terima kasih, percayalah Manginang, itu doanya, itu berkat dari Tuhan. Luar biasa yang akan kita terima nantinya, tidak sekarang tapi nanti, tetapi lebih besar Ahmadidok Yesus. Jalo omuma upam di surga ditiki ariha hehion. Amin. Maulah tema ali Tuhan di bata amanami di bagasan anakmu Tuhan nami Yesus Kristus. Marlas rohami ali Tuhan. Marolupolup tordinami. Diliakodo petihami tiki. Lahom muji pasangapun warmu di bagasan jorom nabadion. Nang pe di bagasan situasi hamalo di pandemi COVID-19 na sumarhujungan dobe alay moliate ma dilinggomi hono hami Tuhan marhite tangamu nagugui di pada hosian na hami nasa jia doho nasa permaraan rapami doho dongan nami saha porsiaon nang pe dang bui hami jonok songon ditiki nasailaw
ale moliate ma Tuhan di kebebasan beribadah nang pedibagasan protokol kesehatan moliate ma Tuhan bui hami pasangapun guarmu nunga takas dibagi hami barita nauli barita haluaun marhite-hite naposom si David di bagasan padan na doho si Jonathan dingot ibana haburjuon ni dongan nai si Jonathan gabe di baloson haburjuon ni si Jonathan marhite tu ianakonna ima si Mepiboset danak ditiki hat ha ete honon naung pangpang alai disido Tuhan moliate ma marhite-hite asin rohana di jalo ibana siako ali Tuhan di pasahat si David do akan atama arta na gudang hauma na bulak dohor akan na poso tu si Mepiboset ala nunga sa panganan ibana dohor Raja David moliate ma Tuhan ido na diingot hami marhite hatam na badi asa unang marnaloja hami patupahon akaning nadinggan akana burju tuaka dungan nami humaliang jala asa ingoton nami aka haburjuon ni aka dungan nami nahya mabahin akan atama tuhami jala marhite hatam na badia di paingot ho hami Tuhan asa di balasok kami haburjuon ni akandungan nami saha tu peparanna nangpe di bagasan hapuguson nangpe di bagasan akahahurangan sian fisik moliate ma Tuhan asa gabe habauran di pasu-pasu hami tu akandungan nami na humaliang atong Tuhan pakai manggulu nami padahal masih kami gijang ni roha nang pemarjabatan nang pemamora hami padahal mahami sian roha gijang ni roha pakai mahami Tuhan patupahon akan atama barado pun akadungan nami tarlumumi akka difabel nadong di bagasan hasyang anom asagabi si pangurupi hami dia kana somarama somarina dia kana pugus dia kana mapitung dia kana pangpang dia kana tarhurung dia kana marsahid pakai hami ali Tuhan ali di bata amanami di tangya ko kami do sudi ruas ni huriami manang di dia pe maringanan nara parsidohot hami ali Tuhan di ibadah live streaming di sude ruas di huriam manang di dia penasida pasu-pasu mali Tuhan ramotima pada hami sian nasa cia doh sudia kapoparan nami peli Tuhan rodi keluarga haha anggi iboto nami dongan nami ale-ale nami donga saha porsiaw naposomi parhala doni huriam rodi akas saluhudna na tua-tua nami tuhoma Tuhan upasat nami ramoti Tuhan dia kana marsahi pe pahihi nasida paherbang tangamu na badiai laho pamalupun nasida siana kaparsahiton dia kahuriam nasoboy buka dope alani pandemi COVID-19 dohot aka alani intoleransi pe Tuhan ali amang patuduma habal gaummu dohot asini roham asabu ya kadungan sapor siaun marminggu di bagasan jorom nabadia akan marulang tahun pe Tuhan ruas ni huriami di bagasan mingguon adong 20 sia halak Tuhan pasu-pasu ma leo gajang ni umur leon habisuhon
leonahi pason. Rodi ulang tahun pernikahan pe Tuhan pasu-pasu ma ramoti ma. Doho na pasahaton hamulation na pe Tuhan ramoti ma saluhuna. Doho di ruas ni huriang pe Tuhan na di bagasan akka pencobaan asima rohamali Tuhan. Homa na markuguyhon na sida. Doho na mga ramoti na sida. Rodi keluarga manami amang simamora bor simatupang di Batu Raja na marujung ngolu anak siak kangan na ali Tuhan lehon gugu lehon pangapulion nas siako asa margugu na sidali Tuhan mangadupi saluhut nai tuho mahupasatami keluarga dinalaw mulak pe hami Tuhan ramoti pasu-pasu Parbadiai hami aliamang saya padau hami siang parmaran manang tu dia pe hami mangalak kadi bagasa sadarion sahat tuhoma upasatame daging do oto dinami. O matang yang nami ali Tuhan nang pe matse gudang do pe nang sipanggilon nami tuhoma upasatame di bagasan anakmu Tuhan nami Yesus Kristus asima roham martangya kami tudupamu. Amin. Awang inang tapasahan mapeliat pembangunan doh peliat paduahon di inganat tabe tapuji tuhata maredesian 700 aplonom. Tatangya ko mapelian tatu debata martang yang maida. Ali debata manami na di banwa gijang hodo harorwan di saluhut silolehon na dinggan dohot nasa ulibasa na maulitus. Upasatami masyan na leon mitu hami pilan nami to. Sa jalo may gabi uap na husus di jalom.
pasu-pasu meja laramoti asahu parhasiang hami pelianon. Patibulhan harajanmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohana mi marhite hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliat itu ho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Lasana ilehon intonirani pamataku hosadon ngongki rani salun artaku pupasahan itu musuh satuku Aliama namin na di manu agijang say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomo ni roham di banu atau ngaun songon na di banu agijang. Lehon matuhame sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay ho nona puna araja do tago rodia sangapo saleleni Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bantamau. Di sodakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana bidaho. Di dopakon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasorhon ma damena tutodim. Amin. Salam.